Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Ampun mas, ampun. Jangan banting aku mas. Ampun, aku ini istrimu mas. Rasakan ini, rasakan itu. Ampun mas. Rasakan ini, rasakan itu. Diawer, bosan bener rasanya gue. Tiap hari beritanya KDRT antara dede dan kakak, kakak dan dede. Oh gak bener gua, manggil lu kakak. Budek banget lu. Makanya kalau gue lagi ngomong dengerin pakai kuping, jangan pakai bibir. Kok geragot lu. Buset, lagian gue lagi serius ini, Ing. Balas chat dari saudara gua yang di kampung. Katanya sih mau nginep di rumah gue seminggu. Lah, emang lu punya saudara di kampung, Wer? Punya dong. Jadi nyak gua sama nyanya dia lain nyak lain bapak, Ing. Buset, bagaimana sih, Wer? Jadi pengen bingung gua. Lu besok naik kapan kemari? Oh, naik kereta. Ya udah ntar gue jemput ya di Hotel Loyo. Buset dah, orang naik kereta jemputnya di Hotel Loyo. Agak sekalian nono di Hotel Puyuh. Lu emang ngapa pengen nginep sampai seminggu di rumah gua? Gini Mang Doer, saya mau nyari kerjaan di sini. Kalian nyari jodoh. Bujuk lah, gua jalan ketemu temu demenan ini. Pokoknya kalau ada cewek yang demen sama lu, oper dulu ke gua ya. Soalnya gua kan lebih tua, jadi gua lebih berhak. Lah kalau ceweknya demen banget sama saya gimana Mang? Masa saya tolak apa? Iyalah, mana ada cewek demen banget sama lu. Muka lu aja udah kayak gorengan 3 kali diangetin. Kek. Buset dah, kalau ngomong pedes banget kayak cabai jablay. Ayo dah, kita ke rumah. Gas 3 kilo, Mang. Lah, itu kan ciptaan gua. Kok lu tahu? Lah, saya kan sering nonton Bang Doer di YouTube. Masa sih? Ayo dah, gas 12 kilo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Luer, mana nakam? Lah, ini Mak, sama Doer. Tong, lu apa kabar? Bagaimana ononya lu di rumah? Sakit? Sakit-sakit dikitnya. Bagus dah kalau sakit. Ayo dah masuk. Ininya udah masakin spesial buat lu, Tong nakam. Semur bialok sama tumis genteng. Waduh, jadi dah gigi saya rompang ini. Sayur kala jengking nggak ada apanya. Sekalian biar saya mati keracunan. Bisa aja Tong nakam bercandanya. Ayo dah masuk. Bang Doer, saya berangkat dulu ya, nyari kerjaan. Iya, kita sono. Ongkos ada kagak itu? Ada ini Mang, buat beli teh jus. Ya, udah 3 jam ini gue belum melakukan deposito. Malah tangan gue udah gatel-gatel aja nih. Nyari suntikan di anak mana ini gue ya? Pusing pala rambu. Itu siapa ya? Romana gue bareng ya, Tono. Bocah, dari mana mau kemana lo? Kayaknya bingung banget lo. Ini Bang, saya mau ngelamar kerja, tapi belum dapet ini. Udah sini dulu kita melakukan pengobrolan. Siapa tahu ada informasi seputar kerjaan. Wah, boleh Mang. Bang, kenalin saya Nakam. Abang namanya siapa ya? Kenalin, gue Toing Pandersar. Ngomong-ngomong lu bocah mana ya? Kayaknya gue baru ngiat lu. Jadi gini Bang, saya saudaranya Doer dari kampung. Lagi nginep kalian nyari kerjaan di sini. Oh begitu. Berarti lu ketemu orang yang tepat, Tong. Maksudnya abang ini punya perusahaan gitu? Perusahaan sih kagak punya, tapi ada kerjaan yang sangat menguntungkan kalau lu mau. Lah, mau Bang? Kerja apa itu? Sini lu, gue bisikin. Lah, mau baca ya Bang? Kebetulan saya ini ada duit cepet buat biaya admin. Ya udah, tap gue sekarang. Tapi lu jangan bilang ke Doer ya soal ini. Oke Bang. Ayo pisang turun pisang, lope turun lope. Buset ya, kagak pecah-pecah tuh anggur. Jangan-jangan lagi busuk nih buah-buahan. Yah, dialah, habis lagi modal lah. Ya Bang, terus gimana dong ini? Lu jangan khawatir, besok kita coba lagi. Soalnya ini baru awal, masih ada akhir. Yaudah besok saya balik lagi ke sini ya. Bawa duit yang banyak kan ya, soalnya besok buah-buahnya seger kayaknya ini. Tapi besok tenang gak nih Bang? Udah pokoknya lu tenang aja. Gua kan penakluk bonanza, jadi gua tahu kapan buah-buahnya seger. Besok udah pasti seger. Yaudah saya pulang dulu dah. Nakam, lu mau kemana itu? Buru-buru bener. Ini bang, saya mau nyari kerjaan dulu. Abang punya duit apa itu? Saya pakai dulu buat ongkos. Lu mau berapa emang? 200 aja deh bang, buat beli lollipop. Maksudnya buat beli teh sisri. Nih duitnya. Yaudah sono merat, gua doain biar dapat kerja ya. Pokoknya kali ini kita harus berhasil. Iya bang, soalnya itu duit boleh minjem saya sama Amang Doel. Tenang aja lu mah. Tapi kayaknya bubuannya belum seger ini jam segini. Kita main di aki-aki jiwa saya dulu sementara. Saya mah ngikut aja bang, yang penting menang. Udah gua atur itu mah. Ayo Ki, petir Ki, bujuk dah aki-aki. Kagak nawin bener deh. Udah tua makin kagak bener banget nih aki-aki. Ayo lah Ki, kasih petir Ki. Buset ya aki-aki. Makin tua makin ngeselin, makin menjadi-jadi aki-aki nih. Gue sumpahin kelindes kereta lu aki-aki. Yah dialah, rungkad lagi aja ini. Ya bang, bagaimana ini? Duit tinggal segitu-gitunya doang. Udah lu tenang, gue masih punya ide 2 buntelan ini. Sini gue bisikin lo. Tapi ntar Bang Duer ngomel lagi. Ya ilah, bilang aja perjalanan kerja jauh, butuh kendaraan roda 2. Tapi ntar ganti ya bang. Udah pasti diganti lah, lu tahu gua kan. Yaudah bang, saya usahain dulu ya. Ya udah, gue doain berhasil lo. Lah, lu balik ntaran amat, katanya mau nyari kerjaan. Iya nih mang, saya mau minjem motor ya, soalnya capek jalan kaki nyari kerjaan. Bisa-bisa jempol saya pada pegel. Yaudah, pakai tuh, jangan lama-lama ya. Ntar siang gue mau nganterin ke tempat yoga. Bentaran doang mang, saya kan mantan joki. Joki balap? Joki main panggal mang. Buset, main panggal, ada jokinya segala ya. Yaudah, pakai kita sono. Nih bang, saya udah bawa. Buset dah, iya itu, cakep udah lu. Gua telepon lu dah penadanya. Halo bang, ini motor udah ada. Abang sini aja ya, ntar saya serlok. Mana motornya, Lai? Ini bang, mantap udah caranya nih barang. 3 juta sudah saya beli. Lah tambahin bang dikit buat uang bensin. Tapi benar kan ini barang nggak ada yang rusak? Ya ilah bang, cek aja sampai mata lu betelak tuh. Masa barang rusak saya jual apa bang? Kepuasan pelanggan adalah kebahagiaan kita bang. Ya sudah 4 juta ya. Oke deal. Ya sudah, ini uangnya. Akhirnya kita bisa depo juga ini. Sekarang kita main di Princess dulu. Soalnya gue dapat info Princess lagi gatel. Gue yakin banget ini dicipok mulu. Oke siap abangku. Lah, bocah kemana itu ya? Udah jam 4 belum juga pulang. Buset, gue lupa. Nakam kan gak bisa naik motor. Kudu gue cari ini mah. Takutnya nabrak jemuran janda doang. Ayo Ces, kasih cipokan mesra Ces, biar makin cinta Ces. Yah dia lah ngembang-ngembang doang, kagak mau dicipok. Jadi udah nih mah, gue perkosa Princess. Buset ya, rungkad lagi aja ini. Ya adalah, gimana ini kalau saya ketahuan Mang Doer, motornya udah dijual lagi. Bisa-bisa dimutasi saya. Udah lu tenang-tenang aja nakam. Tenang mata lu somplak, udah rugi banyak masih disuruh tenang aja. Gimana mau tenang ini? Lah kam, ono kayak Doer mau kemari. Lu ngumpet dulu dah, gitu dah di belakang pos. Lah yang bener bang, bisa kawat ini. Yaudah, gua ngumpet dah. Ing, lu ngeliat saudara gua apa? Lah, kagak kawanku. Gua dari kemarin kagak ngeliat siapa-siapa. Paling gua ngeliat janda kontrakan sebelah doang ngono. Dari pagi sampai gini hari belum juga balik. Malahan motor gua dibawa lagi. Suwe bener ya tuh bocah. Apa jangan-jangan dibawa kalong wewe ya? Ilok apa Ing? Yah, gimana dong Ing? Lu ada dana apa itu? Gua nanggung banget ini, main lagi enak-enak habis. Buset dah, bocah. Di mana aja, kapan aja, kagak lain-lain ngucap ah. Saldo mulu. Gua aja lagi puyeng ini. Motor gua dibawa sama saudara gua. Malahan belum balik-balik. Takutnya dibegal doang itu bocah. Kali gitu, sisa-sisaan. Kagak ada Ing. Ya udah kalau kagak ada mah jangan maksa wer. Lah, lu yang maksa gigi siluman. Udah wer, gua buru-buru nih mau balik ini. Nyak gua nyuruh ngecat B2S tadi nelpon. Sono merah di jauhan. Kemana ini ya si Nakam? Nakam. Pulang dong, pulang. Ya, dah gimana nih gue ya? Bisa digedigin ini gue sama Mang Doer. Kalau dia tahu motor gue jual sama Toing.